Radio Yes Cymru. Helo, shwmai a chroeso i rifin arall o Radio Yes Cymru gyda fi, Sean Jobbins, yma ar eich apps podlediadau arferol ac hefyd ar sianel YouTube Yes Cymru. Gwestai heddiw ydy arlunydd, hanesydd celf a'r ymgyrchydd dwi'n credu byddai'n deg i ddweud, Peter Lord, a mae e'n mynd i sôn am ei arddangosfa sydd yn y Llyfrgell Genedlaethol Cymru yn Aberystwyth tan y 6 o Fedi, sef Dim Celf Gymreig. Peter, ti eisiau sôn am fras beth yw'r arddangosfa, mae'n beth o dan a pam dyle pobl dylan i weld e? Wel, mae'n arddangosfa fawr na peth gyntaf i weid. Mae'n rhyw 250 o wrthrychau yna, lluniau, printiadau, cerfluniau hefyd, pob math o pethau. Mae 150 ohonyn nhw yn dod o'n gasgliad private i, a wedi gyfuno gyda 100 o weithiau o gasgliad y Llyfrgell Genedlaethol. Sydd wedi bod yn ddiddorol iawn i fi, achos wrth gwrs wy'n cyfarwydd ar lluniau yna gytre gyda fi yn Cymreidol, jyst y tu allan i Aberystwyth. A mae gweld nhw nawr mewn cyd-testun hollol wahanol yn y Llyfrgell gyda lluniau eraill wedi newid yng nghanfyddiad i yn bersonol o'r rhai o'r lluniau. So yn bersonol mae wedi bod yn brofiad diddorol i fi. Ond fi'n credu mae'n deg i weid bod wedi bod yn agoriad llyged i ymwelwyr hefyd. So ti wedi cael ymateb diddorol i... ffantastig. Ffantastig. Mae'r ymateb wedi bod yn wych. A gyda llaw, gan bod ni'n sôn am ni, mae gyda ni rhyw llyfr ymwelwyr le mae bobl yn sgwennu ymatebion yna. Beth sydd yn trawiadol yn byd yna yw gymaint o Cymru Gymrag sydd wedi trafferthu i sgwennu cofnodion. Llawer mwy na'r 20% os ti'n disgwyl. Mae mwy neu lai hanner a hanner gyda sylwadau Cymraeg a Saesneg sydd yn arwydd o cawl, fi'n credu, o math o argraff mae hyn wedi wneud â bobl. Y peth yw, Sean, fel ti'n gwybod, dwi wedi sgwennu rhyw 11 o lyfrau am... Gymaint o'n i iffach. Ydw, sori. Sori, gymaint o'n i iffach. Oes, mae yna. Yn mynd reit yn ôl i'r 90au. Ond, a mae hwnna'n oce, a mae gobeithio bod e wedi cael, fi'n gwybod bod e wedi cael effaith, mae wedi agor y drws, ond mae actually gweld y gwaith yn y cnawd fel petai, mae'n gwneud byd o haniaeth. Dyw e ddim yr un profiad edrych ar cenfyddi mewn llyfr a edrych ar y gwrthrychau ar y wal. A wedi cyd-osod yn y ffordd yma gyda pob math o delweddau. Ydy, mae'n werth i chi fynd lan i weld arddangosfa, a mae Peter yn barod iawn i wneud teithiau tywys. Felly falle os grŵp Yes Cymru'n gwrando, neu unrhyw fath o grŵp, Cymraeg neu Saesneg, fi'n siŵr sy'n chi'n cysylltu â'r Llyfrgell Gen yn Aberystwyth, byddwn barod iawn i drefnu rhywbeth. Ond ynyw, surprisingly, mae'n neis gweld arddangosfa celf am gelf yn dweud. A dwi'n meddwl, mae gweld y lluniau gyda'i gilydd yn eu cyd-destun. A beth sy'n ddiddorol, o'n i'n teimlo hefyd, oedd yn aml ti'n gweld y gwrth-cyferbyniad, neu ti'n gweld par o luniau neu lluniau gyda'i gilydd mewn casgliad yn un o'r alcofs sy'n adlewyrchu neu'n gweithio gyda'i gilydd. A mae hwnna'n eitha diddorol. A chi'n gweld falle sy'n mae rhywun wedi delio gyda'r un fath o thema mewn gwahanol ffyrdd. Felly, ti'n sôn am y podlediad Saesneg, hynny yw, mae'n ti arddangos, ti'n gwneud y lluniau yna gyda'r o boneddigion o'r 19 ganrif lluniau dwi'n gweld yn aniddorol tost yn dweud, lluniau o Williams Wyn a pethau fel yna. Ond mae hefyd celf yn aml gyda'r un artistiaid y ti'n sôn, ond mewn cyd-destun gwahanol, a'r stwff sydd wedi cael ei anwybyddiaeth sy'n mewn ffordd mwy diddorol. Nid yn unig i pobl o tu as i Gymru, ond yn sicr i ni fel Cymru. Felly falle ti'n sôn am hwnna, felly mae'n lun gyda barddoniaeth yn y Gymraeg a ddim i gael falle yn y llun mwy adnabyddus yn Saesneg. Wel, o'n i'n sôn amdano fe yn y podlediad Saesneg hefyd. Mae'n enghraifft benodol wedi wneud yn bwriadol yn yna i ddangos, mae'n gas ti yn amlwg, y gwaith y bonedd, y portreadau ac yn y blaen. A fi gyda ti, mae nhw'n hynod y boring o ran fwy ohonyn nhw. Yr enghraifft mae gyda ni'r portread yma o Robert Wyn o Garthewin, Stadlan y Gogledd Ddwyrain, sydd yn nodweddiadol o'r holl peth, ond mae o waith Thomas Gainsborough, sef un o arlunwyr enwocaf yn Lloegr. Ac wrth gwrs mae'n adlewyrchu un agwedd o nawdd y bonedd, hynny yw, mynd off i Loegr, i Caerfaddon yn yr achos yma, i gael ei portred wedi peintio gan yr arlunydd enwog Saesneg yn talu, siwr o fod, sa'n gwybod, 200 guinea amdano fe hefyd. Ond
be dwi'n pwyntio allan yw bod nawdd Robert Wyn yn benodol yn yr achos yma yn fwy dwfwn na hynny, oedd e hefyd yn noddi artistiaid lleol, achos oedd na weithdi yn Ninbych, weithdi y teulu Walters. Oedd yn gyfrifol am nifer o luniau hynod pwysig. Sa'n gwybod os chi erioed wedi bod, Siôn, i Erddig. Na, fi heb. Wel, mae'n werth mynd, ac oedd Philip York yn fonheddwr diddorol iawn, ac oedd e'n dangos lot o ddiddordeb yn y bobl oedd yn gweithio dros y gweision. Ac un o'r pethau nath ei comisiynu oedd gyfres sydd erbyn hyn, yn gyfres reit enwog, o bortreadau raddfa fawr o ei weision, bobl oedd yn gweithio ar stad Erddig. Ac yn hollol anarferol, maen nhw'n bron o bod yn unigryw a deud y gwir yn onest, a pwy nath cyflawni'r portred yma oedd y gweithdi yna yn Ninbych, gweithdi Walters. A beth dwi wedi wneud yw wedi dangos bod nawdd y bonedd i'r gweithdi yma yn eitha eang a deud y gwir yn onest, a dwi wedi cynnwys y llun yma oedd wedi cael ei comisiynu gan Robert Wyn i ddathlu dod i oedran a'i fab, Robert Williams Wyn, yn 1787. Sydd ddim yn edrych yn dim byd tebyg i'r portread celf y bonedd ni cyfarwydd ag ond mae rhaid i ni derbyn y ffaith bod y nawdd y bonedd ac yn dyfnach ac yn fwy lleol nag ni'n tueddu meddwl. Ac ar y llun yma, llun darfodedig, os ydych chi wedi comisiynu jyst i hongian lan ar un y clysur, wledd neu dawns neu rhywbeth i ddathlu dod i oedran y boi. Mae yna englyn unigryw yn eistedd yna, ddim Saesneg yn fyna, mae'r arysgrifiad i gyd yn Gymraeg. Wel, helo. So, diddorol. Hyd yn oed gyda bonedd, os gallai weid wrth i ti, Siôn. Dyma fo rhagfarnu yn ebyn y bonedd, felly... Mae flin da fi bonedd, fi'n cymryd i gyd nôl. Ydy'n gwybod pwy sgwennodd yr englyn? Na, dyn ni ddim, ond mae yna lun arall ar goll erbyn hyn gyda llaw yn anffodus oedd yn arfer bod yn Castell y Waun o weision yn fyna yn dathlu dod i oedran rhywun arall, gan yr un weithdi, mae'n goroesi a pheth ffotograff o'n fe, a mae yna englyn arall ar hwnna, so oedd rhywun lan fyna yn brysur yn troi allan yr englynion yma. Ie, mae'n Llyfrgell, mae yna rhywun yn neud rhyw fath o man fywoliaeth o sgwennu englynion felly. So'n amlwg, dwi'n gwneud jyst un englyn ag mae'n neud cwbl englynion, a falle bod hwnna'n lot mwy cyffredin. Wel, o'n i'n gwybod am hyn, ond mae hwnna'n falle mwy cyffredin a byddwn ni'n disgwyl. Mae hwnna'n jyst yn ganfyddiad diddorol iawn yn dweud. Gyda llaw, mae yna portread gan William Parry o 1768, fi'n credu. William Parry, mab John Parry Telynor Dath. Oedd ei fab e'n arlunydd, William Parry, wedi hyfforddi yn Llundain. A'i hyfforddiant wedi noddi gan teulu y winiad o Winstead. Ac mae ganddo fe portread o boi'r enw Robert Griffith, y parchedig Robert Griffith, bonheddwr yn o'i hunan. Mae llythyrau Robert Griffith at teulu, chi'n gael fe Baron Hill yn Bewmaris. Sa'n cofio enw nhw nawr, ond mae'n sgwennu atyn nhw, a mae'n deud yn y llythyr yma bod e'n dysgu Cymraeg i un o'r teulu yma. So, mae yna lot o strydebau sydd ddim quite gywir yn glin â agwedd y bonedd. Mae yna haenen o Gymreigdod gyda'r bonedd sydd ddim yn cael eu cydnabod yn aml iawn, yn ben oherwydd busnes yr iaith, ond hyd yn oed wedi ni, oedd na mwy ohonyn nhw falle yn siarad Gymraeg nac yn ni'n meddwl. Mae'n dach chi pobl fel airiall biwt sy'n cefnogol i'r Gymraeg. Maen nhw hefyd yn byw ar gyfnod pan mae'r Gymraeg ydi iaith trwch y bobl, dy fe. Felly, maen nhw'n ymwybodol bod bobl yma gyda'r iaith, maen nhw'n ymwybodol bod nhw'n aml o llinach Gymreig i hunain, a bod nhw'n iaith llenyddol. Maen nhw'n gweld pobl gyda llyfrau Cymraeg, maen nhw'n darllen Gymraeg. Y cyfan dwi'n gweud, Siôn, yw bod agwedd y bonedd yn bach mwy cymnes nag yn tueddu cydnabod. Felly, mae hwnna'n cael ei cydnabod yn yr arddangosfa. Mae dan dwi'n hoffi, nes i gael mwynhad mawr o, yn amlwg, y tropes neu y cartoons i wneud â Cymru. Ti'n dyn trop. Un trop. Felly, yr un trop yn unig bod y Cymro mynd lawr i Llundain, mae'n ei hwyl am ei ben, mae'n dach chi'r Cymro tlawd ma,
sy'n falch iawn fel ydyn ni Gymru o'n tras, bydd Morgan ap Siôn, ap Dafydd, ap Philip, neu beth bynnag. Mae hyn, wrth gwrs, mynd ôl i'r wythfed ach. Mae hwn yn gyd yn ddoniol iawn i'r Saeson, ac os mae'r bochen cyrraedd ar gefn gafr, ynddo fe, gyda'i genyn Pedr. A mae hwnna'n ddiddorol sut maen nhw'n cyfuno'r... Dyma bydd i'n natur cartŵn, wrth gwrs, ynddo fe. Bod chi'n cyfuno lot ar fennau mewn un dalyn symbol. So, oedd hwn yn gyffredin, so mae'n... Dwi'n fel sawl... Jyst i gwylio na darllenw gwrandawyr ddeall, mae yna cartŵn o 1780 dwi'n cofyn iawn, ond maen nhw'n rhan o gyfres, mae'n dweud cyffredin. Cymro ar ben gafr sydd yn anifail sy'n cael ei gysylltu gyda tlodi, ond hefyd am tir mynyddog. Mae da fe cenhinen, dim cennin Pedr, cenhinen yn ei lepel. Cennin Pedr ddim yn dod yn symbol gan David Lloyd George i bob pwrpas dechrau y 19fed ganrif. Oedd hwn yn gyffredin a pam oedd hwn yn cael ei wneud? Wel, mae'n mynd yn ôl i gyfnod y rhyfeloedd catre. Dyna mae delweddau'n dechrau dod ar gafr yn amlwg pryd ni. Wrth gwrs, symbol o dylodi. Chi'n cael y mynyddoedd yn aml iawn yn y cefndir hefyd, yn foel ac yn diflas. Ac wrth gwrs, mae hwn yn arwydd o cawl yn yr ail ganrif ar 15 yn arbennig, a mynd mewn i'r 19fed ganrif, achos wrth gwrs oedd agwedd artistiad tuag at y dirwedd mynyddig yn hollol wahanol pryd hynny. Oedd e'n adlewyrchu agwedd negyddol iawn. Fel agwedd amaethyddol mewn ffordd yn dweud, bod dim cynnyrch i gael mynyddoedd. Dim cynnyrch i gael. Diddorol, ie. A mae yng nghanol y 19fed ganrif pan ydych chi'n dechrau gweld y newid tuag at tirweddau mynyddig. Mae'n rhan o aesthetig y 19fed ganrif. Artistiaid yn dechrau gweld hynny fel peth positif. A wrth gwrs wedyn, mae'n dod yn ased i ni, ond ydy? Ie, wrth gwrs, mae'n dechrau taith i'r tôl Wales. Ond y peth pwysig y bod ti'r delweddau yna ac yn sôn amdano ar y rai cartwnaidd yma, woodcuts yma, a raddfa fawr felly. A maen nhw'n impresif iawn fel darnau o gelf, maen nhw'n hyfryd. Ond wrth gwrs mae testunau sy'n mynd gyda nhw yn hollol hiliol. I mean, yn eithafol ydy, dy gwir. A maen nhw'n adlewyrchu ffenomen eitha trist, hynny yw tlodi Cymru, a Cymru yn mudo i Lundain i ffindo bywoliaeth. So oedd hwnna'n ffenomen, a ni'n cael y peth, mae'n cael ei ailadrodd wrth gwrs nes ymlaen gyda'r Gwyddelod yn cyrraedd. Ond oedd y Cymru yn y sefyllfa yna cyn y Gwyddelod. Ac wrth gwrs, unwaith mae'r Gwyddelod yn dechrau cyrraedd, ych chi'n gweld llai a llai ohono fe wedi ynelu tuag at y Cymru, ac os y Gwyddelod sydd yn cael e. Mae'n rhan o'r broses. Ond beth sydd yn ddiddorol y beth i ddelwedd yna, busnes y gafr yna, yw sut mae'n cael ei mabwysiadu dros cyfnod o amser fel ddelwedd positif. A dyna pam mae dros nesaf un o'r prints yma ar y wal yn yr arddangosfa, mae gyda ni'r arwydd dafarn yma. Yn gwmws yr un ddelwedd, yn union un peth, ond ar y top, mae enw'r tafarnwr Hugh Davies ar y gwaelod, enw'r tafarn oedd tafarn hanner y ffordd i'r gogledd o Llanrwst, ac ar y top, mae'n gweud mewn banner Cymro am byth. Dim hyd yn oed Cymru am byth, mae'n gweud Cymro am byth. Excuse me, dwi'n ymfalchio yn y ddelwedd yma. A mae dilyn y proses yna o newid a troi y ddelwedd ar ei ben yn un diddorol iawn. A mae yna, os rhywun pwyntio allan i fi, rhywun oedd yn ymweld o America ar arddangosfa yna, pwyntio allan bod yna peth cyfochrog wrth gwrs yn digwydd o fewn y gymuned croendi yn America, le mae yr N-word yn cael ei babwysiadu y tu fewn i'r gymuned, fel un positif. Chi'n cymryd y delwedd, neu y gair, yr N-word yma, a chi'n troi fe ar ei ben, ac yn mabwysiadu fe a taflu fe nôl wedyn. A ni'n gweld y proses yna'n digwydd yn y ddiwylliant gweledol yn Cymru. A mae'n ddiddorol, mae'r gafr, fel ti'n gwybod, Peter, mae'n boblogaidd iawn mewn symbolau Eisteddfod Genedlaethol, mae arcadeiriau eisteddfodol sawl un. Tan tua dechrau'r 19fed ganrif, mae'r gafr i gael gyda llengai neu brigad Gymreig, ffusilwyr Gymreig. Mae ar hefyd, as ti'n cofio yn cwpan Cymru, cwpan pêl-droed Cymru, sef y trydydd cwpan hynna yn y byd. Mae 2 afr sy'n dal y gwpan lan felly, fel i'r handlen. Felly mae hwnna'n, mae'n syndod o boblogaidd. Yn sicr yn fwy o symbol o Gymru
na'r ddau goch, tan diwedd y bydwyd gan y 15, dwi. Mae ddau goch yn ddiweddor iawn ar un ystryd yn dod yn symbol Cymreig. Un peth sy'n dod mas o hyn sydd yn wers i ni mewn ffordd yw, fel mae delweddau yn, chi'n gallu newid ystyr ddelwedd dros cyfnod o amser, a mae gyda ni enghraifft glasurol o hynny, reit ar ddiwedd o'r arddangosfa, lle dwi'n dangos un o'r fersiynau gwreiddiol o Salem, gan y bosber. Mae gyda ni'r print yn rhywle arall, mewn cyd-testun arall, ond mae gyda ni reit ar ddiwedd o'r arddangosfa, yr ail fersiwn o Salem. Ond dros nesaf iddo fe, mae yna pamffledyn wedi cyhoeddi gan Cymdeithas Cyfamod y Cymru Rydd yn 1989, fi'n credu, sydd yn dangos Salem, rhyw reproduction ohono fe, ond uwch ei ben mae'n gweud, deffrwch y bastards, mae Cymru yn marw. So mae ddelwedd yn cael ei ail-wampio, wedi troi ar ei ben, mae'n effeithiol iawn. So mae'r ystrydebau ar gael i ni defnyddio mewn ffordd positif. Mewn ffordd, mae ystrydebau yn bwysig iawn i unrhyw gymuned wleidyddol yn dweud. Hynny bod e'n genedl neu'n falle grŵp pwysau hoiw neu beth bynnag. Hynny mae rhywun, achos os nag dim un wath a pobl ddim yn siarad amdano chi, Peter, y beth gweithio yw pobl ddim yn siarad amdano chi. Felly mewn ffordd, mae'n wath pryd cael unrhyw ystrydeb amdano chi neu cael ystrydeb amdano chi, achos oli yma da chi rhywbeth i ymateb iddo ac i falle cymryd yn ôl neu dynyddio wedyn. Felly mae'r ystrydebau mae'n eitha diddorol. A mae'r ffordd mae'r Cymru wedi mabwysiadu rhai nhw'n ôl ac eraill ddim. Just i sôn am teitl yr arddangosfa wedi There's no Welsh artist, Dim Celf Gymreg. Mae'n wrth gwrs, fel ti'n sôn yn Saesneg, yn dod o'r ddyfyniad go iawn gan rhywun yn gyfrifol am gelf yng Nghymru, sydd yn dweud, os ydych chi'n gwybod bod Cymru wedi coloneiddio, dwi'n meddwl mai dyna ydy'r frawddeg sydd yn cadarnhau hynny. Dim ond gwlad i coloneiddio gallu cael y math yma agwedd. A hefyd mae'n agwedd sydd dal yn gyffredin ymysg siaradwyr Cymraeg hyd yn oed, a hefyd pobl sydd fod yn arwain Cymreig. Ac bron yn bod yn weld fel rhyw fath o... Dwi'n meddwl weithiau, Peter, mae pobl yn teimlo bod dim Celf Gymreig yn ffordd i nhw ddangos i'w pobl maen nhw'n moyn plesio, sef y sefydliad Brydeinig, bod nhw'n credu bod yna ddim Celf Gymreig chwaith yn dyfa. Mae'n un peth code switching. Chi'n siarad y math o iaith chi eisiau, chi'n credu mae rhywun eisiau clywed. Felly, os ti'n Gymro dweud, there's no Welsh art, wyt ti sort of dangos the bosses ti, bod ti'n cico lawr hefyd. Mae'n od iawn. Pan nes i ddechrau gweithio tu fewn i'r Eisteddfod Genedlaethol, o'n i ar y panel sefydlog Lladd y Cret gyda bobl fath o John Meirion, Neirin Jones, bobl fel Nanwl yn yr 70au, 80au, dwi ddim yn cofio nawr, ond blynyddoedd mawr yn ôl. Ac fi'n cofio adeg nath ni sefydlu gweled cymdeithas o bobl oedd â diddordeb yn y celf diweddol. A fi'n cofio mynd i weld criw o llenorion eitha amlwg yn y Gymraeg, Eiros Bowen yn un ohonyn nhw. I trio gael y bobl hyn on board yr academi, cael nhw on board gyda'r ymgyrch gweled, ynddo? A fi'n cofio John Meirion yn deud wrth Eiros Bowen beth oedd y bwriad, ynddo fe? A Eiros Bowen yn gweud, pwy yw y celfydd y drwy'r hyn, medde, fel na. Ac o'n i'n meddwl, oedd e'n fath o falch bod dim celfydd gyda ni, achos oedd e'n nodweddiadol ohono ni, oedd e'n fath o troi fe'n rhyw positif rhywsyd, a na i'n meddwl, mae'n un bonkers. Oedd iawn, oedd e'n cymryd lot o amser i fi deall beth oedd yn mynd ymlaen. Dwi'n meddwl mae'n garfan o fewn y byd llenyddol Cymraeg, di poeni bod e'n rhyw ffordd, mae'n afri farddoniaeth Gymraeg. Felly, dwi'n meddwl, teimlad bonkers ar ei pobl, bydd ddechrau bri i Celf Gymreig hefyd. Fe'n rhyw ffordd yn pwysio fe mas. Os ydych chi siarad dwy iaith, mae'n shifto mas o'r iaith arall dod yn frein di. Sy'n syniad hollol cris. Meddylfryd y Cymru, mor. Sofrdanol, mae'n sofrdanol. Felly, hefyd, dwi'n meddwl, mae'n gallu bod rhyw ffordd i rei pobl dangos wrth y sefydliad Brydeinig yng Nghymru, neu tu allan i Gymru, falle bod fi'n Welsh Nash, ond fi ddim gymaint yn ni o Welsh Nash, fi hefyd yn cytuno â chi weithiau. A mae'r ffordd o falle estyn llaw neu trio cyngreirio gyda pobl, achos falle bod ti eisiau rhywbeth arall.
Mae unwaith weird iawn. Siôn, mae'n diddorol iawn, a boi nath ysgrifennu'r erthigl yma, Dim Celf Gymreg, yn sgwennu yn Saesneg, wrth gwrs. Mae'n swnio'n od, ond oedd e'n gweld ei hunan fel gwladgarwr. Ac os dyma fe yn gydeirydd ar Cyngor y Celfyddydau Prydain Fawr, peth newydd yma, ac wrth gwrs, os dim celf gyda ni, ond o'n ni yn mynd i newid hynny, ac ydyn ni'n mynd i greu rhyw celf ar model Saesneg, ond a wedyn nhw'n gweld eu hunain fel bobl oedd yn wladgarwyr mewn gwirionedd. Mae'r ironi y peth, y Cymru Gymraeg yma yn Llundain. Ond wrth gwrs mae'n arwyddocaol iawn. Un peth arall nes I pico lan tra o'n i'n ymchwilio Wyn Griffith, oedd rhywbeth oedd e wedi sgwennu yn Saesneg. When I write in English, medde fe, I am an Englishman. Nath e actually weid na, when I write in English, I am an Englishman. So dyma'r Cymru Gymraeg wedi magu yn Blaena ac yn Nolgellau a mynd lan I Lundain ac yn cyfaddau. Pan mae'n defnyddio'r iaith y Saesneg, I am an Englishman. Wel, mae'n agwedd derbyn coloneidion, dwi e. Achos dych chi ddim eisiau gwneud i'r darllenydd chi teimlo'n yn awkward. Neu, dych chi'n eisiau herio'ch darllenydd, ac chi'n eisiau herio hunaniaeth at darllenydd. Felly, I chi'n cymryd lan lle darllenydd, dwi e. Mae iaith yr adroddiadau blynyddol Cyngor y Celfyddydau, y Pwyllgor Cymreig yn y cyfnod yna. Maen wedi sgwennu yn Saesneg a maen nhw'n ddiddorol iawn, achos maen nhw wastad yn cyfeirio at o'n ni, fel they, the Welsh. Excuse me. Mae'n anhygoel. A defnyddio geiriau fel peasants a natives yn yr amser presennol. Mae'n yna, honestly. Ar union adeg pan mae'r wledydd yr ymarodraeth yn cael annibyniaeth. Cymru ydy'r coloni olaf, mae hyn yn wir. Mae celf yn swyrddanol o amlwg am hynny, mae'n amrwd. A dyna sy'n ddiddorol. Dwi'n teimlo bod yna ran o yr English Pale, os gallwn ni alw hwnna, achos mae gyd, ddim o'r reidrwydd yn diriogaethol, ond y meddylfryd yna, lle maen nhw wedi gallu encilio bron yn bod I celf, achos mae celf I fod yn ryngwladol, a ddim I wneud â iaith. Felly maen nhw'n credu bod yn lle saff wedyn I pyd o goffa ymwneud gyda'r Welshies a'r Welsh Nash. Un o pethau o'n i'n ymladd yn ei erbynau gyda sefydliad yn ôl yn y 70au a'r 80au, oedd y syniad yma, oedd yn hollol ganolog i'r feddylfryd yn y byd Saesneg, wel, Anglo-Americanaidd gyn ni. Art is an international language. Rubbish! Rubbish! Ond mwyn wneud unrhyw fath o progres yn fan hyn, o'n i'n goffod brwydro yn erbyn a farn yna, oedd yn eang, dyna oedd y farn cyffredin, ledled y byd celf rhwngwladol yn y gorllewin, bryd hynny. So, cyn I ni dod at Gymru yn benodol, o'n i'n goffod ymladd yn erbyn hwnna, art is an international language. Wel, oedd yn anodd. A dyna sy'n diddorol, felly. Lle mae da chi artistiaid sydd yn weddol, ar un efel mae'n berffaith gwybod, Peter Lord, mae rhywun, mae Cymru Gymraeg neu mae rhywun o lle bynnag yn gallu edrych ar celf gan Caravaggio, a mae hwnna'n llun wych. Artist, disturbed iawn, person disturbed iawn, ond celf wych, ynddo fe. A mae rhywun gallu gwerthfawrogi hwnna, neu beth bynnag yw'r artist. Felly mae hwnna'n wir ar un ystyr. Yn un beth efo cerddoriaeth glasurol yn gallu mynd dros ffiniau. Ond, byna fath beth, da ni'n derbyn bod yna gerddoriaeth hefyd sydd yn fwy yma o hyd yn meddwl lot I Gymru, Cymraeg a di-Gymraeg. Wrth gwrs, dwi'n meddwl dim I rhywun o deallan ni'n Gymru. Da ni'n derbyn hwnna gyda music, da ni'n amryw reswm yn dal hwnna, mae'n y frwydd yn erbyn hwnna'n celf amryw reswm. Wel, anos ydy nawr, achos gyda cerddoriaeth, mae'n diddorol iawn. Wy'n gwrando lot ar Radio 3, so diddordeb gen I mewn cerddoriaeth, glasurol yn arbennig. Ond un o'r pethau mae rhywun yn sylwi arno gyda y byd cerddoriaeth yw y pwyslais sydd yna o hyd ar genedlaetholdeb yr
bobl sydd yn sgwennu. So, chi wastad yn cael sôn, maen nhw'n sôn o French music, Italian music. Mae yn dal yna gyda cerddoriaeth. Dyw e ddim yna gyda cael weledol cymaint. Mae wedi diflannu. Yn y 40 ganrif ar 15, mae e gyd yn mynd â French art, German art, Welsh art, beth bynnag. Mae hwnna wedi diflannu o dan ddylanwad y syniad bod celfyddyd yn rhwngwladol. Diflannodd hwnna, ond mae e dal yna yn byd cerddoriaeth. Gwrandwch, jyst am garantid, os chi'n gwrando ar Radio 3 am hanner awr, bydd na sôn y byti pa mor ffrengig yw'r cyfansoddwr yma, pa mor eidaleg yw'r cyfansoddwr yma. Math o trafodaeth sydd oedd wedi diflannu o safbwynt celfweledol. Yn diddorol. Mae'n just a total tangent fan hyn. Mae'n ddiddorol I fi ydy yr holl busnes Trump yma gydag tariffs a pob dim. Mae'n wedi dorri lawr lot o'r syniadaeth rhyngwladolaethol. Lle bod yn rhyngwladol, wrth gwrs yn byth da, ond bod e'n dod rhyw ffordd yn well, yn arwydd bod ti'n well person, yn fwy moesol. Dwi'n meddwl bod ni'n mynd I weld pobl falle eisiau bod yn fwy, dwi'n gweld Trump fel yr arwydd gorau o hyn, ond dwi'n meddwl bod e'n symptomatig o falle newid o'r consensus diwedd rhaid o'r byd, lle pawb I fod yr un peth. A mi'n credu falle dyma beth agwedd lot o'r Cymru, ti'n trafod mwy o hwn yn y fersiwn Saesneg o'r podlediad, eisiau bod yr un peth oedden nhw. A cael ei derbyn, ac wrth gwrs yn cyd-destun Gymraeg bod yn Saesneg I fod pwrpas ydy hwnna. Dwi'n meddwl bod yna rhan o, ar un ystod, yw deimlad wedi y rhyfel a'r natsiaeth bod pobl eisiau llai o wahaniaeth ar un ystyr. Oedd hwnna'n rhan o de. Gyda'r cenhedlaeth yna dath I rym yn y 50au, Cymru yna oedd mor ddylanwadol yn Llundain. Dydy sôn yn y dan Saesneg wnaethon ni y byti Hugh Weldon yn dod yn arwain y BBX am ddegawd. Y criw yna, mae rhaid ni gofio oedden nhw wedi dod drwy'r ail ryfel byd. Lot o'n nhw yn y byddin, lot o'n nhw wedi cael amser eitha cas. Ac mae'n bwysig bod ni'n deall eu agwedd nhw o le maen nhw'n dod mewn ffordd yn y profiad yna. A'r syniad yma oedd gen I nhw, mae yna cyhoeddiad Art in Wales wedi cyhoeddi gan Cyngor y Celfyddydau, le mae'r golygydd y gyfrol yn sôn am byti Welsh art is a small vibrant tributary to the mainstream of modern art. A be mae'n galw hwnna yw contributionism. When ni'n gallu pwyntio allan nhw, mae yna Richard Wilson, mae yna Catherine Williams, a mae yna hwn. A maen nhw'n cyfrannu at y prif ffrwd mawr yma. Ond mae hwnna hefyd. Ond dyna di Llyfrgell Genedlaethol yn dyfa. Hynny yw bod Cymru'n gallu bodoli, ond bod yn rhannu cyfraniad at y Great British thing. So dyma di'r dadl gyda bod ni'n dal yn talu arian I myfyrwyr mynd allan o Gymru, os dyma'n cyfraniad ni at academia Prydeinig yn dyfa. Mae'r ffaith bod Cymru'n cael brain drain a bod ddim yn y polisi i gael pobl nôl, ddim yn cael ei drafod. Mae contributionism ydy prif ffrwd Llyfrgell Gymreig. Ond mae'n mynd diddorol iawn yn y cyd-testun yma bod y brawddeg yma yn ymddangos mewn cyhoeddiad am hanes Celf Cymru wedi cyhoeddi gan Cyngor y Celfyddydau yn ôl yn yr 80au. So mae'n benodol yn gweud y dylen ni weld fel a small contribution to the mainstream of modern art, sy'n bychanu ni o'r cychwyn gyntaf. Oedd yn anhygoel o anodd I deilio gyda'r dylfryd yma. Wel, dwi'n credu bod e'n outpost cryfar English Pale yn dwe, achos bod nhw'n teimlo bod celf heb bod iaith o'r rhan ohono fe yn gallu bod yn lle saff I bobl. Gafon ni sôn am yr elfen iaith. Wrth gwrs, mae'r arddangosfa yn eang iawn, mae 200 o weithiau. Mae'n wir eisiau chi mynd I weld bobl. Jyst cerwch lan I Aber, mae'n trip bach neis. Grwpiau lleol Ies Cymru neu pwy bynnag, Merched y Wawr neu beth mae'n trefnwch daith trwy'r Llyfrgell a Peter. Pob math o gwahanol luniau, mae lluniau'r bonedd, mae lluniau'r werin bobl, lluniau gan y werin bobl o werin bobl sy'n ffantastig, lluniau o popstars y 40 ganrif 15, sef pregethwyr. Oedd dwi'n cofio, oedd ffrind I fi, oedd rhywbeth I fam yn nabod yr holl
gweinidogion a hanes a'r clecs amdano, beth ti'n sôn am pop stars heddiw. Ond mae hefyd, dyn ni'n sôn falle tym bach am y mudiadau mwy ymwybodol cenedlaethol, cenedlaetholaidd fel y grŵp Beca. So o'n i'n gweud, fi sy'n sgwennydd ar gweled am gyfnod yn 90au, dwi ddim yn artist o gwbl, ysgwennu ddim talent yn anffodus. Ond mae'n gweld ddorol, a dwi'n rhy ifanc i gofio Beca, dwi'n cofio clywed amdanyn nhw. Felly mae hwn, dwi'n meddwl, yn ddiddorol, bydden ni'n dwlu rhywbeth fan hyn yn dechrau yn Gymru nawr, ond falle bod ddim angen, dwi'n gwybod, gan i'n drafod yna munud. Beth oedd grŵp Beca? Sôn am hwn, achos mae hwn yn rhywbeth diddorol iawn, dysges i lot yn y pod Saesneg am y criw yma. Ie, wel, fel o'n i'n gweud o'r blaen, daeth Dr Davies, yr alunydd yn ôl i Gymru yr Alban yn 1974, a mae hwnna'n rhywbeth o drobwynt, a deud y gwir yn onest, achos dyna'r unig flwyddyn dath Catherine Williams yn ôl i Gymru, o Lundain. A gyda llaw, yr unig blwyddyn dys i Gymru, fel mae'n digwydd. Wel, yna ni, y drindod. Gallai roed yn un yn y cwmni yna. Ond mae hynny yn arwyddocaol, ond tydi, o rhywbeth yn y 70au oedd yn dechrau newid. A dyma Ifor ar y cyd gyda Paul Davies a'i frawd Peter Davies yn sefydlu Beca, gyda'r agenda benodol genedlaethol. So hwn yn cyfnod Cymdeithas yr Iaith, i'r gwrandawyr ifancach, dyma pa mor byrdwn, holl milwraethus, just tynnu seins i lawr, ymgych y sianel, dyma popeth yn digwydd. Ie, a'r cerddoriaeth yn adlewyrchu hynny hefyd, a cerddoriaeth pop yn datblygu yn gyflym iawn y cyfnod yna hefyd. So it's all of a piece, mae'n un rhan o'r peth. Ond os gallai dynnu sylw at un llun ac un digwyddiad, dwi'n credu sydd yn arwyddocaol iawn, sydd yn cysylltiedig â Beca. Ar y wal, mae yna lun gan Peter Davies o'r enw Tŷ Haf. Hynny yw, mae'n dangos Tŷ Haf yn llosgi. So mae gyda chi'r trwp yna o map o Gymru, ac mae wedi stico Jack yr Undeb ynddo fe, a wedyn mae Tŷ Haf yma'n fflamau i gyd. Mae'n llun eitha spectacular. Nawr, digwydd bod, nes i agor, ges i'r fraint o agor, arddangosfa grŵp gyntaf Beca yn 1984 yn Bangor. So, 1984, right. So, arddangosfa eitha fawr yn yr hen Bangor Museum, fel oedd e pryd ni. A oedd y llun yma, Tŷ Haf ar y wal. So, a nes i agor yr arddangosfa, popeth yn iawn. Ond nes i nôl i'r oriel diwrnod wedyn i gael edrych rownd go iawn. Heddwch i edrych rownd. Ac oedd y llun wedi diflannu. Oedd e wedi cael ei sensro gan ceidwad celf yr oriel. Nath e ddim ofyn. Nath e just tynnu fel lawr. A o'n i jyst yn meddwl, pa fath o y diffyg asgwrn cefn yna. Pathetic. Ond i fod ni'n just pathetic. Bod y diffyg hyder yna, i hyd yn oed i ganiatáu i rywun arall creu'r delwedd yma a bod i arwal. Mae'n jyst yn anhygoel. Ac erbyn hyn, beth sydd yn drist, fe wedi cael lot o sgwrsau diddorol iawn, cymaint o sgwrsau diddorol iawn gyda bobl yn mynd rownd yr arddangosfa. Ond un o'r pethau sydd rili wedi taro fi, mae yna lot o ysgolion yn dod mewn, mae Llyfrgell yn dda iawn cael grwpiau o ysgolion mewn. A dwi'n tueddu dangos y llun yma iddyn nhw, os ydw i'n siarad yn nhw, os dim clem dyn nhw. Dyn nhw ddim yn gwybod beth yw e, dyn nhw ddim yn gwybod dim yn beth i'r ymgyrch, dyn nhw ddim yn gwybod dim yn beth i'r cyd-testun. Wel, fi'n gwybod y mod i'n hen erbyn hyn, a bod yn rhan o ffôn. Mae 40 mlynedd yn ôl Peter Lord. Wel, ond come on, mae'n drist, ond mae'n y ffaith bod y cenedlaeth ifanc yma o bobl 90, 11, 12, 15 oed, dyn nhw ddim yn gwybod dim yn bwyty ai hanes diweddar nhw. A mae hwnna'n adlewyrchiad wael iawn ar ein ysgolion ni, ar y cwricwlwm, ac ar y cyfryngau. Mae'n anhygoel i fi. Wel, yn y rhan o'r cytundeb cydweithio rhwng Plaid Cymru a Llafur, yn y Senedd, un peth oedd i cael hanes Cymru yn rhan greiddiol o'r cwricwlwm gret, a mae Llafur di mynnu bod hanes Cymru yn dod o dan yr un fath o branch a natsiaeth a geithafiaeth. Sy'n dweud y popeth am agwedd sy'n dal i gael gyda bobl sy'n rheoli yma. O'n i'n sôn fyna am mae grŵp Beca yn wych yn dyfe. Maen nhw'n mynd ati yn mewn ffordd dillad tebyg i'r gymdeithas, hynny yw, neu bod nhw'n malu yn rhywbeth, ond hynny yw bod yn agwedd lot mwy... Wel, lot o crossover rhwng y ddwy grŵp, wrth gwrs. A milwraethus. Hynny yw,
Ar gyfer dwi'n cael pizza, ond wrth gwrs dwi ddim yn arbennig gwrna dim, ond dwi'n teimlo bod lot mwy o hyder a diddordeb nawr mewn celf o Gymru gan Gymru Oes. na be wedi bod yn yr 80. Yn radol achos mae'r pethau fel y cyfryngau Cymraeg gael, mae chi, maen nhw'n trafod stwff. Dwi'n gweld pobl sy'n gwneud rhyw fath o byrwoliaeth fel artistiaid yng Nghymru, dwi'n gweld sy'n byrwoliaeth da iawn. Dwi'n cymryd bod Beca ar hynna wedi helpu hwnna. Wyt ti'n credu bod angen rhywbeth fel rhyw fath o grŵp Beca yn un awn neu cyfnod wedi mynd? Mae Beca dal i bodoli. Sori. Mae Peter a Paul wedi marw erbyn hyn, ond mae'n genedlaeth arall, bobl Iwan Bala, bobl fel yna, a bobl iau. So mae'n dal yna yn y cefndir. Ydyn dal yn gweithredu fel grŵp Beca neu'r ysbryd Beca? Na, mae grŵp yn dal i bodoli. Oedd ei wastad yn rhan o athrawiaeth Beca, bod nhw ddim yn grŵp ffurfiol gyda agenda wedi sgwennu lawr a manifesto. Fi'n offi. Fi eisiau call signs a uniforms o pob dim. Wel, sa'n gwybod beth i'r uniforms yma. Ond, mae dal yna, ond wrth gwrs, ti wedi rhoi fi sôn, achos os oes yna rhywbeth sydd wedi newid yn ystod yng nghyfnod i ers y 70au yng Nghymru yw y cynnydd sylweddol yn y nifer o artistiaid, gan gynnwys artistiaid sydd yn gweithio trwy'r Gymraeg, sydd yn gweithio yng Nghymru, a chrefftwyr hefyd, dim jyst artistiaid. Gwir. Chrefftwyr hefyd, sydd wedi llwyddo i wneud bywoliaeth yng Nghymru. Mae'r sîn yn eitha diwiog, a dim jyst yng Nghaerdydd, wrth gwrs, oherwydd natur ein cyfryngau ni, mae yna pwyslais yn tueddu bod ar Gaerdydd ac Aberystwyth. A mae hwnna'n sîn mwy cymhleth, achos mae yna lot o bobl sydd ddim yn cyfarwydd iawn pobl sy'n symud mewn yn dweud. Basically. Ond ymhlith y Cymru Gymraeg hefyd, mae yna gynnydd aruthrol yn y nifer o Gymru Gymraeg sydd yn gweithio a sydd yn ymfalchio yn y ffaith bod nhw'n gweithio yn y diwylliant gweledol. Mae rhywun yn gweld yna trwy ddefnydd o'r Gymraeg mewn gweithfeydd. Celf yn y ffordd mwyaf eang, nid bod hwnna'n reidrwydd wrth gwrs. Mae'n eitha diddorol hynny yw sydd mae pobl yn gallu mabwysiadu rhywbeth fel, ni'n sôn am yr afr yn gynharach, bod wedi cael ei ail-fabwysiadu fel Cymru gan weld o symbol o Gymreigtod. Hynny yw, mae'n diddorol sydd mae pobl a celf sy'n eitha anwleidyddol mewn ffordd, a Cyffin Williams falle dydy enghraifft sydd wedi meddwl da fi ydy artist eitha anwleidyddol ar un ystyr bod e'n ymgyrchu dros celf Gymreig, ond does dim byd arbennig o wleidyddol yn ei luniau. Ond mae hwnna wedi dod yn fathodyn o Gymreigtod. Gwrs mae Cyffin wedi pasio degawd bellach am hynny. Mwy na ni. Os yna rhywun arall ti'n meddwl, neu os yna math newydd artist sy'n dod, sy'n cymryd y bwlch, falle bod dim angen pobl fel hyn ar ni. Y beth beth i Cyffin yw, mae'n ffenomen yn ddwy hunan a'r ffaith bod y Cymru ac yn arbennig y Cymru Gymraeg wedi hunaniaethu hunan gyda'i ddelweddau. Yn arbennig wrth gwrs gyda'r dirwedd sydd i raddau yn neutral, mae'n safe ground. Ag o saff pwynt y farchnad celf, mae Cyffin yn hollol eithriadol, ac mae prisiau, mae bobl yn fodlon talu am weithiau Cyffin 10 gwaith mwy na maen nhw'n fodlon talu am unrhyw artist arall o Gymru neu Gymraes. So mae Cyffin yn ffenomen yn o'i hunan. Gyda llaw, dwi yn credu, a mae lot o bobl eraill yn credu, bod ni'n tueddu meddwl am Cyffin fel tirlunydd, bod ei bortreadau fe yn llawer mwy pwysig a chryd. Diddorol iawn, mae gyda ni doi portread o waith Cyffin yn yr arddangosfa, dim ond un tirlun. A mae un ohonyn nhw'n gampwaith, sef ei portreadau reit ar chychwyn yr arddangosfa o'r artist arall, Jack Jones o Aberystwyth. Mae'n gampwaith o lun. So, mae'n cymlethdodau hyd yn oed o fewn gwaith Cyffin. Ond, dos na neb arall wedi dod mas gyda math yna o status, ond wrth gwrs, yr un sy'n ni yn tynnu sylw ati yw Siani Rhys-James. So, o saff pwynt enw rhwngwladol, delweddau pwerus sydd really yn stico yn y meddwl. Chi'n sôn am plannu, a mae pawb yn gallu, maen nhw'n gwybod yn syth pwy chi'n sôn amdano, mae delwedd a'i hunan portreadau hi yn dal yn y meddwl.
So fi'n credu bydd Siani, bydd gwaith Siani yn parhau, bydd e ddim yn diflannu fel mae lot o artistiaid. Hynny, mae Aneirin Jones falle yn y categori yna, falle ddim o'r Aneirin Jones. Aneirin, ie. Wel, mae mwy fel cyffin. Ie, hynny, bydd yn lluniau o... Ie. Ond hefyd, ti wedi cyfnodi bywyd Cymru. Mae meirion i fab wrth gwrs yn dal i barhau. Hynny, mae'n diddorol, dwi'n gweld bod kit newydd Wrexham, y tîm pildroed nawr gyda, neu yr ail kit neu trydydd kit, sa'n gwybod, gyda'r patrwm carthen Gymreig yna. Dwi'n gwybod beth yw enw'r patrwm, a lle mae dyti fel yw sgwariau. A mae'n ddiddorol bod yna rhywun yn Wrexham, y ffwtbol clwb, dwi'n sylweddoli bod hwn yn eitha poblogaidd ar Cymru, bod e ar lleiniau bwrdd neu fynd dros carthen gwely wrth gwrs. Ewch rawn y steddfod. Mae ym mhob man y carthen. Ydy. A hynny yw rhywbeth o jyst yn batrwm digon. Does ddim i cynhenid Gymreig am y patrwm. A mae wedi cael ei fabwysiadu, wel, dwi'n ydy. Peter Owen yn tynnu wyneb os chi ar y gwrando ar y podcast. Wel, mae'r carthen Gymreig yn peth arbennig yn ddwy hunan, a mae'r patrwmau yna yn nodweddiadol ohono fe. So, fyswn ni ddim yn mynd, fyswn ni yn deud bod yna... Yr un peth gyda'r cwiltiau Cymreig, mae cwiltio yn ffenomen rhaid dros y gorllewin America ac yn y blaen. Ond mae yna rai patrwmau a mae rai ffurfiau sydd yn benodol Cymreig hefyd. So, dwi'n quite mor syml a gweud bod e'n unrhyw patrwm brand. O'n i'n gweld yn ddiddorol bod tîm pildroed Wrexham yn dynyddio hwn fel patrwm kit. So, mae yna hunan ymwybyddiaeth fyna sydd yn dangos bod y peth mae'n treiddio. So, dwi'n celf ddim jyst yn rhywbeth yn arddangosfa yn y Llyfrgell Genedlaethol, er bod chi eisiau chi fynd ond mae'n rhan o fywyd pob dydd. A ti'n siarad dangos yna gyda pethau fel arwyddion tafarndau yn yr arddangosfa, a so mae hwnna'n yn gweithio. Felly, i edrych mlaen, o'r arddangosfa, y stwff na o'r gasgliad di, stwff o'r Llyfrgell Gen. Os da ti, falle, y top 3 Peter Lord. Roedd ti ar y spot. Lluniau ti yn hoffi, neu ti'n teimlo sydd yn siarad fwyaf, neu ti'n meddwl sydd yn mwyaf bwysig? Wel, yn bersonol, mae sawl i'n mynd gofyn i fi. Yn bersonol, dwi'n treulio lot o amser mynd yn ôl i'r arddangosfa yn edrych ar yr arwydd dafarn yna o Llanrwst o 1935, yr un gyda Cymro am byth dros i bennau. Ac os mae, ar un lefel, ac os bod y pethau yna mor bryn, anhygol o bryn, dyw arwyddion tafarn just ddim yn goroesi o'r cyfnod yna am reswm amlwg ynddo fe. So mae hwnna'n ffactor, ond hefyd, cryfder y ddelwedd, mae mewn cyflwr anhygoel o ystyried a'i oedrannau. Mae bron bod yn berffaith. A hanes y tu ôl iddo fe hefyd, y ffordd o'n i'n gallu ffeindio fe. A un o'r pethau diddorol y bwyti'r llun yna, mae hyn yn wir y bwyti'r nifer o luniau yn yr arddangosfa. Fe ddaeth e gyda provenance da iawn. Hynny o'n i'n gwybod achos oedd un aelod o teulu, y disgynyddion y Hugh Davies yma, wedi sgwennu hanes y dafarn lawr. Sim llawer, ond mae gyda ni y provenance yna sydd yn disgrifio'r cyd-destun pan creuwyd y llun yna. So mae gyda chi'r pecyn cyflawn fyna mewn ffordd. So mae hwnna. A wedyn, swn i'n dweud hefyd, darluniau Archie Rhys Griffith yn arbennig ar y domen lo, sydd yn un o ddelweddau mwyaf pwerus wedi creu yn Cymru yn yr 20fed ganrif. Y ddelwedd o tair menyw wedi bod yn casglu gloman gwastraff ar y tomenni, cario fe mewn sachu yn ôl i'r pentre. Mae hwnna'n anhygol o gryf. Ac yn arbennig, byddai yn cofio am byth, dwi'n siŵr, y wal yna yn yr arddangosfa, ble mae yna y llun yna gan Archie Griffiths. Wedyn, bydd myrddwr y feddadau o waith Evan Walters ac llun There Burden gan Morris Sokoczewski. Nes i hongian nhw fel fath o triptych sydd yn mynegu popeth chi eisiau gwybod y bwyti'r dirwasgiad yn y cymoedd. Beth enw'r llun diwetha, yr artist diwetha, sorry Peter? Yr artist diwetha oedd Morris Sokoczewski, iddew ifanc, 45 oed, dath e lawr i Gymru ar gais Arthur Jenkins, tad Roy Jenkins. I Talawain, ac oedd e'n byw yn Talawain, sy'n ni'n gweud yn Gymraeg, ond Talawain maen nhw'n gweud lawr o fyna. Nath ei fyw yn 1936-1937 gyda y teulu o lowyr lawr fyna yn y gymuned, a nath e peinto gyfres o 520 o luniau,
gyda'r bwriad penodol o fynd yn ôl i Lundain a i dangos yn y West End yn Llundain, i dangos i'r Llundeinwyr yma beth yn union oedd yn mynd ymlaen. Beth oedden nhw'n galw, the distressed areas yn y cyfnod ni. So beth sydd gyda chi yw y dwy ddelwedd a yr un peth yn yw casglu gloman ar y tipia, busnes ofnadw yna, yn mwyn byw. A un wedi peintio gan y glwr ei hunan, Archie Griffiths, a'r pen arall, y triptic yma, llun wedi peintio o tu allan gan rhywun wedi ysgogi gyda agenda gwleidyddol a dain chwith penodol. I fewn a tu allan. A dyna pam dwi wedi hongian nhw dy gilydd. Mae fel triptych, maen nhw'n anhygoel o bwerus. Ydy, maen nhw'n. Mae hefyd yn y pwynt tydio, dys dim celf Gymreig ddim o reid drwy goffa bod gan Gymru, yn dyfa? Ond mae'n ymwneud... Unrhyw beth sydd yn perthnasol i'n diwylliant ni, sdim ots o le mae fe'n dod, os ydy fe'n effeithiol yn y diwylliant, sdim ots pwy sydd wedi pinto fe, o le mae fe wedi dod, mae'n perthnasol. Mae'n rhan o'n diwylliant gweledol ni. Dyw hyn ddim yn rhywbeth ethnig, o eich chi'n goffo bod yn Gymro neu'n Gymraes mwyn bod yn arlunydd Gymreig. Nonsens. Dwi ddim yn dechrau o safbwynt yr artist, dwi'n dechrau o safbwynt y ddelwedd. Ydy'r ddelwedd yn weithredol y tu fewn i'r diwylliant? Dyma falle peth o seicoleg neu psychosis gyda'r elfen o'r diwylliant Gymraeg i iaith. Mae unrhyw beth sydd yn y iaith Gymraeg by definition yn llenyddiaeth Gymraeg yn dweud. Mewn ffordd hyn o'r beth bynnag. Yr un peth gan music pop Gymraeg. Mae celf wrth gwrs yn bach mwy amwys. Wedyn mae rhywun gallu cael mewn i trafodaeth beth sy'n Gymro, beth sydd ddim, a dyna'n rili bwysig. So beth sy'n teimlo yw, ydy'r celf sy'n cael ei greu gan y person yma, neu'r grŵp yma, yn ymwneud gyda Chymru cytod a gyda Cymru gyda rhyw ffordd yn taro tant gyda pobl yn Cymru am hynny. Gael rhywbeth arall yn glin yna. Dechrau'r 20fed ganrif, mae gyda ni yr gyfrol gyntaf am celfyddyd Gymreig wedi coeddi yn 1912 gan y Reverend T. Mardy Rhys. A mae yn fath o restr o artistiaid Gymreig. A mae yn cynnwys G.F. Watts, yr arlunydd Saesneg enwog, oedd yn cael ei fabwysiadu fel arlunydd Cymreig ar sail y ffaith bod e'n mynegu'r ysbryd Celtaidd yn ei waith. Mae dod na ddim cysylltiad Cymreig o gwbl gyda Watts. Mae wedi cael ei cynnwys achos bod pryd yn ni oedden nhw'n defnyddio rhyw diffiniad ethnig o beth oedd yn wneud artist Cymreig. Wel, mae'n nonsens, achos dyw gwaith Watts ddim yn uniongyrchol yn berthnasol. Dyw e ddim yn hollol amherthnasol, ond y ffaith amdani yw, mae gan Watts yr entry mwyaf yn y gyfrol yma, yn y gyfrol gyntaf. O'r holl artistiaid, Watts ydy'r un gyda, a Burne Jones ydy'r ail un. A ddoi ohonyn nhw heb dim cysylltiad uniongyrchol. A mae'n mynd yn fwy cymhleth wedyn. Yn y gyfres o gyfrolau nes i coeddi yn 1998, 2003, Diwylliant Gweledol Cymru, nes i'n fwriadol peidio sôn am Gwen John. Ac os nath Gwen John, oedd hi'n dod yn wreiddiol o Dim Bysgod wrth gwrs, ond nath hi i Lundain ac i Paris ac yn fyna oedd hi'n gweithio. Dath hi ddim yn ôl, a ar y wyneb, dyw ei gwaith hi ddim yn perthnasol i ni o gwbl. Mae hyn yn ôl yn pan o'n i'n edrych arno fe yn y 70au, 80au, dechrau 90au. Erbyn hyn, yn y gyfrol dwi wedi sgwennu yn mwy ddiweddar, The Tradition, dwi wedi cynnwys Gwen John. A reswm am hynny yw bod hi wedi dod yn weithredol yn y diwylliant Gymreig oherwydd bod hi wedi cael ei iconeiddio fel menyw mewn ymateb i'r mudiad ffeministaidd, a mae wedi cael ei tynnu dim oherwydd ei gwaith hi, ond oherwydd bod hi'n fenyw a bod hi'n digwydd bod yn Gymraes, a mae'n cael ei iconeiddio, so mae'n heiddi ei lle bellach, achos mae'n weithredol, mae gwaith hi a mae ddelwedd hi ar waith yn y diwylliant bellach. Diddorol. Newid, Jyst yn dod ar sgwrs i derfyn, Peter, ni'n sôn yn waith yn Saesneg hefyd, yw ti bod yn hynod o weithgar ar flaen y gad mewn sawl ystod y celf Gymreig ers degawdau bellach. Dwi'n yn credu bod ti'n cael y clod wyt ti'n llawn heiddi, Peter. Achos wyt ti wedi bod yn gwneud lot o bobl pwysig yn ymset, achos bod ti wedi gwir. A maen nhw'n mynd yn... Mae'n sydd
bod frai mae egos pobl wyt ti'n sydd mewn pŵer yn gallu bod, pan mae rhywun mae pobl ddim o'r reid, roedd e'n neud pwynt personol o gwbl, mae'n neud pwynt yn gyffredinol, ond wrth gwrs mae hunaniaeth yn bersonol iawn i bobl, a dwi wedi dysgu just y blynyddoedd, ond mae hwnna rhywbeth drio ni wneud, a Yes Cymru, oedd peidio bod yn bersonol gyda hunaniaeth, achos mae'n rhywbeth mor bersonol. Ond os ti wedi gwneud cyfrannau pwysig, gyntaf eisiau dangos bod yna corpws o gelf Cymreig, bod yna waddol gynddon ni, bod yna rhywbeth diddorol i weld, bod yna rhywbeth sydd yn trafod y Cymru, bod yna pobl yn trafod celf o fewn cyd-destun Cymreig. Felly, does neb tu as i Cymru gwybod pwy yw Eirin Jones neu Cyffryn Williams. Neb. Ond mae'n amlwg yn Cymru, mae'n berson mawr. A mae hwnna'n dangos bod yna fath beth â celf Gymreig i gael. A hefyd, mae'r gwaith wyt ti'n sgwennu yn y Gymraeg a Saesneg. Sut ddys ti at gelf i ddechrau? Yn y teulu, a dyn sut ddys ti i Gymru? Achos ti'n dod o dyfnaint, os dwi'n cofio'n iawn. Cefais y magu yn Ystadol Tai Cyngor yn Caerwysg, a dos... Exeter yna fe? Exeter, ie. Ie, dwi beth yn cofio. Caerwysg, iawn. Come on, Caerwysg, ie. Ag really, mae'n hen stori yn dweud, dod o dan ddylanwad athro celf yn yr ysgol. Athro o'r enw Peter Thursby oedd yn cerflunydd eitha amlwg, a radical iawn. Ac beth, wedyn diddorol, really, achos yr enghraifft, y math o athro oedd e, oedden ni'n neud, pan o'n i'n neud lefel A, oedden ni'n mynd fel drep i Lundain o blwyddyn i weld. Ond oedd Peter ddim yn mynd â ni i'r National Gallery neu'r Tate Gallery. Y trip i Lundain, y trip celf i Lundain, oedd cerdded lawr Bond Street a mynd mewn i'r oriel a private i weld be oedd yr avant-garde yn neud. So oedd y math o addysg celf gefais i yn radical iawn yn y cyfnod na. A hefyd y doi bwnc arall oedd ni'n neud oedd hanes economaidd, economic history felly, ag y gwleidyddiaeth. Oedden nhw'n galw fe pryd ni'n British Constitution, ond gwleidyddiaeth oedd e. A digwydd bod yn y flwyddyn yna, 64, pan oedd yna ddoi etholiad o fewn blwyddyn. A fi'n cofio, mae delwedd wedi ffixo yn y meddwl i, gweld Sir Alec Douglas Hume yn nghanol Caerwysg yn sefyll yn y glaw man, a yn llythrenol sefyll ar soapbox yn nghanol stryd, a trio areithio, a pawb jyst yn cerdded heb bwyd o fe. A dwi erioed wedi gweld dyn yn edrych mor drist. Yn pathetic. Wel, oedd yn newid cenhedlaeth o'r cysylltiad na. Oedd the reluctant Prime Minister, fi'n credu. Oedd yn edrych mor anhapus dri. Ac wrth gwrs, oedd yna yn y Caerwysg yn y cyfnod ni yn yr etholiadau yna, oedd gyda ni Gwyneth Dunwoody. Oedd yn amlwg iawn yn y Plaid Lafur pryd hynny, ac yn dynes eitha, sut all i weid, yn galed. Yn galed, ie. Oedd hi'n comisar o'n i'n galw hi. Comisar Dunwoody. Wel, oedd hi yn sefyll, nath i golli ei sedd. So oedd na wyrgylch wleidyddol brysur iawn yn mynd ymlaen o'n gwmpas i. A wedyn, a o dan ddylanwad Peter Thursby, ys i ymlaen i brifysgol yn Reading. So eis i brifysgol, ddim i goleg celf. Oedd na ysgol celf o fewn y prifysgol, oedd yn anarferol iawn pryd ni. Gyda bwriad o wneud hanes celf. Ond ges i'n troi off yn llwyr reit ar dechrau'r cwrs yna, os gallai weid, y darlith gynta i fi yn y prifysgol yna, wedi bod yn edrych ymlaen, fel o'n i'n gweud, wedi cael y magu o Ystadol Tai Cyngor ac yn y ban, wedi ymlaen, y darlith gynta, y pwnc oedd portable altarpieces from 14th century Siena. Yn meddwl, be? Le mae Siena? Le diaw mae Siena? Oedd e'n hollol amherthnasol i fi. A nes i'n troi off yn llwyr, a nes i arbenigol mewn cerflunio fel canlyniad. A mi es i brifysgol i wneud hanes celf. Oedd chi'n gwybod arbenigo, naill ai mewn hanes neu mewn celf ymarferol. A ges i'n troi off yn llwyr. A Caroline Tisdale, o'n i'n sôn amdani hi yn y dan Saesneg nath o'n i, fi'n credu, yn digwydd bod yn un o'r tutoriad fi, ac jyst yn cwmpo mas gyda hi, straight away yn llwyr. A'r materion sylfaenol iawn ynglyn â beth mae hanes celf i fod, beth ych chi fod i astudio. Dim y rhes yna o isms, impressionism, post-impressionism, fauvism, cubism ac yn y blaen. Lot o ddiddordeb
gen i yn rheini. O'n i eisiau gweld be oedd celf yn ei golygu mewn bywyd pob dydd pobl. Edrych arno fe o safbwynt gwleidyddol, edrych arno fe o safbwynt economaidd, o safbwynt cymdeithasegol ac yn y blaen. O'n i ddim yn sylweddoli hynny ar y pryd. Mae'r dde amser i fi weithio hyn mas. Ond dyna oedd y broblem i fi ar y dechrau, ac wrth gwrs, dyw'r meddylfryd yna byth wedi newid. A wrth ddod i Gymru, dyma sefyllfa le oedd fy agwedd i tuag at gelf, fy agwedd wleidyddol, gymdeithasegol i, yn briodol. O'n i'n gallu defnyddio'r meddylfryd yna i greu rhywbeth yn y sefyllfa addysg yng Nghymru. Chi'n deall beth dwi'n meddwl? Ie, diolch i ni bod ti wedi symud i Gymru. Mae cyfraniad wedi bod yn anferthol a dwi'n credu bod ti wedi cael y clod heiddiannol ddweud y gwir. Byddai'n nioffi gweld ti'n ymwneud o stwff calf dy hun, Peter Lord. Dwi'n meddwl bod yn absolut warthus bod y Senedd Cymru ddim gyda'r stwff di. Hynny yw bydde asio stwff hywel dda o'r gerddi yn Hendi Gwyn gyda y Senedd newydd. Dwi'n meddwl bod yn wych. Yn arbennig mae enw blydi lle di Tŷ Hywel. Ond there we go, hwnna'n gofyn gormod. So mae'r Cymru Cymraeg a Cenedlaethol weithiau'n esgus bod nhw'n post-national neu bod nhw'n hoffi dangos eu hun a bod yn dangos ymffrosgar yn rhywbeth Brydeinig. Na, mae'n ddiffyg hyder i gael yn cenedlaetholwyr weithiau. Dyna pam maen nhw mor treulio nhw mor wrthwynebus i Cymru ddechrau a sydd bach yn rhy heriol iddyn nhw. Beth sydd ati ar y gweill nawr? Mae'r arddangosfa yn dod i ben yn chweched o fis Medi. Felly, please bobl, erwch rhan i Aber, mae'n trip bach neis. Cerwch gweld arddangosfa, trefnwch taith, felly ni'n trio cael taith i Criwius Cymru Aberystwyth lan na. Beth sy'n digwydd ar ôl arddangosfa? Ydy yn mynd i Gaerdydd yn yw? Na, wel, mae'n broblem nawr, achos wi wedi symud ti, wi ddim yn gallu cymryd y gwaith yn ôl, so mae'r gwaith i gyd yn mynd mewn stor. Nes bod ni'n gallu dod o hyd i ryw sefydliad neu rhywle newydd sydd yn fodlon arddangos y gwaith. Os hynny, bydde fe'n wych cael yn... Mae'n y brif oriel yn Llyfrgell Aberystwyth sy'n oriel fawr iawn. Mae tua... Dwi'n meddwl 70 metr o hyd am hynny. Wel, yr oriel mwyaf yng Nghymru. Ie, mae'r mwyaf yng Nghymru, oce. Ond hynny, bydde fe'n ffitio'n gret yn yr amgueddfa genedlaethol. Dyna lle dyle fod, yn dyfa. Felly os oedd rhywun arddangos o'r amgueddfa yn gwrando, ac hynny yw, rwch fel hyn, byddai'n gallu neud lan am peth o gwaith dych chi ddim wedi wneud am 110 mlynedd dros Celf Gymreig. Ond bydde hefyd, dwi'n meddwl, yn denu lot o bobl a twristiaid hefyd. Achos mae'n ddiddorol, mae'n arddangos fatha tactile yn dweud. Hynny yw, mae'n hawdd i ddeall. Mae rhywun gallu cerdded mewn heb unrhyw diddordeb arbennig mewn celf neu gwybod lot mwy a cael bydd mas o fe. Mae'r gwaith mor amrywiol. A mae yna rhywbeth yna i bawb. Os ydych chi'n hoffi lluniau traddodiadol, os hoffech chi mynd â stwff arall gan y glowyr, dwi'n meddwl bydd yn siarad gyda lot o bobl. Neu'r arwyddion mwy gwleidyddol, dwi'n meddwl, ddim wedi perio i bobl. Felly, ie, byddai'n dda iawn gweld yr arddangosfa yn teithio. Yn i eisiau rhywle parhaol. Wrth gwrs. Yn i eisiau oriel genedlaethol. Yn i bron yn unigryw, sy'n ni'n gweud, yn Ewrop, cyn belled dwi'n gwybod, ymhlith y genedloedd fychain sydd heb oriel genedlaethol o rhywbeth. Mae e'n warthus, a mae e'n adlewyrchu a'n diffyg hyder ni, a'n wedi coloneiddio, fel ni wedi sôn amdano fe, ac ydyn ni dal heb yr oriel o'r fath yna, a dwi ddim yn mynd i ddigwydd yng Nghaerdydd, nifer o resymau. Dyw'r Llyfrgell Genedlaethol ddim mewn sefyllfa i sefydlu peth parhaol o gwbl. So, dyn ni'n chwilio am gartre i'r casgliad yma fel casgliad crai, allwn ni adeiladu o'i gwmpas casgliad llawer mwy gyda benthyciadau o'r Llyfrgell, benthyciadau o'r amgueddfa ac yn y blaen, a creu oriel genedlaethol. A mae angen yn y gogledd hefyd, cos mae yna darpariaeth i raddau yn y de, does yna dim byd yn y gogledd o gwbl. Dyna beth ni eisiau sefydlu oriel genedlaethol gyda hanes naratif o'n diwylliant gweledol ni, a sefydlu fe, sy'n ni'n deud rhywle yn y gogledd. Wel hynny, mae'n trebygrwydd y cryf bod Rhaid Cymru mynd i fod mewn llywodraeth rhyw ffordd yn y Senedd nesaf. Come on boys, sort it out. Dyw arian ddim yn broblem. Dyn ni ddim yn sôn am nhw'n Parthian. Mae eisiau ni lle ar gyfer pethau pwysig fel hyn. A dyn ni'n gwybod hyn yn bwysig achos nos rhywle Brydeinig wedi gwneud siŵr bod e ddim yn bwysig.
Felly, os chi moyn arwydd bod e'n bwysig, chi'n gwybod bod yn am yr union rheswm dy ddim wedi digwydd to. So dyna pam mae'n digwydd. Mae'r ffaith bod e ddim wedi cael i wneud ers 150 mlynedd yn dangos pa mor bwysig sydd wedi cael ei wneud hwn. So dwi'n gobeithio bod yna bobl sy'n llunio manifesto Plaid Cymru sy'n bod mewn pŵer, just get it done. A peidiwch gwrando ar y gweision sifil sy'n dod mas excuses, just make it happen. Bydde hefyd yn, a maes o law, byddwch chi'n ymyfrydu gyda'r holl artistiaid y gwaith a sylw bydd yn dod i'r lle byth bynnag. Felly mae'n fuddsoddiad yn y dyfodol yn sicr. Peter Lord, diolch yn fawr i ti am y sgwrs ar radio Yes Cymru, podlediad sydd ar eich apps podlediadau arferol. Rhannwch o'r holl 5 seren i'r sgwrsio hefyd, mwyn am bwysig i ni siŵr bod profil yn codi. Ni ar YouTube, sianel YouTube Yes Cymru hefyd. Ac eto, os ydyn nhw'n gyda diddordeb i ni weld arddangosfa, mae am ddim, mae'n y Llyfrgell Genedlaethol, mae'n hawdd i fynd na, a falle trefnwch taith, gyda'r criw o bobl, cysylltwch â'r Llyfrgell Gen o flaen llawr i siŵr Peter, yn hapus iawn i cwrdd â criw o bobl a sôn am arddangosfa a ateb eich cwestiynau chi hefyd. Gen i sôn jobyn tan tro nesaf, felly Peter Lord, diolch fawr ti'n mynd i'r amser i siarad â ni yma ar Radio Yes Cymru. Diolch, Sean. Radio Yes Cymru.